batanyo, Pit. Kenal Samsul Bahri nggak, Pit? Ndak, ndak, ndak. Ndak. Nggak. Ya, kenal nggak Samsul Bahri? Ndak tahu dong. Mungkin bagi orang lain. Kalau Midun? Oh, Midun. Midun tu om yang Hah? Nggak kenal, Pit, sama Midun? Tabeh den do. Misi, Bang, mau tanya nih. Kenal Samsul Bahri nggak? Samsul Bahri. Ya. Kenal. Siapa tuh kalau boleh tahu? Ini agak Midun? Enggak. Enggak juga? Enggak. Abang dari mana asalnya, Bang? Dari Salayo. Dari Salayo. Terima kasih, Bang. Kenal sama Samsul Bahri nggak? Kenal. Siapa? Kalau boleh tahu. Samsul Bahri itu yang pemain film itu kan? Oh, bukan Sengsara, Siti Nurbaya. Ah, iya. Kalau Midun? Midun pemain film Sengsara Membawa Nikmat. Oke, jadi tahu nih, Mat, ya. Tahu lah. Jelas buat kau jalannya. Kau memang pintar. Nah, kau mengejek lagi. Tidak. Anak den ndak mode angko doh. Malin anak den lah kayo di rantau urang ni nah, pai marantau. Iyo ko anak etek ko ngah malin? Ko iyo malin, Mak. Kalau iyo ang malin anak amak, amak kutuak ang jadi batu. Mak kutuak ang jadi batu. Kutuak ang jadi